con la parte satinada hacia abajo, colocar de esta manera. Con ayuda del cilindro, dibujar un círculo. Hola, hoy vamos a crear una magnífica rosa blanca con borde rojo, usando cinta satinada y cilindro de cartón. Vamos con los materiales: cinta satinada blanca, cinta satinada verde, plumón, encendedor, cilindro de cartón, tijera, aplicador de silicona, accesorio de paliglobo. Toma la cinta blanca, doblar en 4. Cortar la punta en forma de curva. Con el plumón rojo, pinta su borde de esta manera. Y con el calor del fuego, sellar y darle forma. En total son 8 pétalos en el grupo 1. Toma otra pieza de cinta blanca, doblar en 4. Cortar la punta en forma de S. Pinta su borde con el plumón rojo. Y con el calor del fuego, marcar la punta, sellar el borde y darle forma. Doblar en 2 para marcar la línea. En total son 8 pétalos en el grupo 2 y 9 pétalos en el grupo 3. Con el cilindro de cartón en la mesa, toma un pétalo del grupo 1. Con la parte satinada hacia abajo, colocar de esta manera. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cartón. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en el lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Observa que en el último pétalo agregas silicona y levanta el primer pétalo para pegar encima. Aplica silicona encima de 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo 1.
Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite el mismo procedimiento hasta ocupar todos los pétalos. Aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho y abarcando un poco más. Pegar el pétalo 2. Repite lo mismo hasta acabar con todos los pétalos. Toma 2 piezas de cinta blanca. Unirlos por sus lados con silicona. Con ayuda del cilindro, dibujar un círculo. Cortar. Pegar en la rosa. Seguidamente, pegar el accesorio del paliglobo. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el calor del fuego. En total son 5 sépalos. Por su parte satinada, aplica silicona. Pegar sobre el accesorio verde. Repite lo mismo con los demás sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro de cartón y así se ve la rosa. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.